Bharatiya Janata Yuva Morcha Korkanthi Mondal Committee atum Executive Mai Padoponsi Amethang Asong Ajakong Ansose Kachaharjak Ponthekje Puthak Chinki Chethan Pon Kidamtang Phai Kuni ni Phai Clear ni Korkanthi constituency ke parlo Samilangsu Mini Stadium Sports Complex Auditorium along BJYM Korkanthi Mondal Committee atum Executive Mai ke Padopon BJYM Korkanthi Mondal Committee Mai Phu Rajiv Kileng Kachepam Pupona Mai along Kongchun Bang Aditya Intia Hin Pensi Aluhi ke Pachini Lapen Mai ke Phalam The Than Pon Bangso Mai Long Aluhi Sarpo Man Pen Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso Chetongdun Anparta BJYM EKADC Amai Phu Jiten Be Korkanthi BJYM Probhari Harmon Singh Ingti BJP Korkanthi Mondal Committee Amai Phu Doloi Ingti Atung Pendang Lok Penangan BJP Klembang Phu Klembang Piatung Chetongdun Si RDP Dun Dak Samilangsu Indoor Stadium long nilitum power tank pen sayamo nilitum pachon pon long lo kana bangso mai long nilitum kebang jilang nilitum pason se nilitum youth hoi pen setame mondol youth hoi pen setame nilitum BJP party pan ke pantang don jiman haya puthak nilitum chethan chimung pon nang alam nilitum chethan chimung pon bini ni bangke unan ke nilitum strengthly pen nilitum kam claim nun jila bangso party pan nilitum chinghondu Bangso Mai Long Kachingki ka Chethan Pon lake Yuva Morcha tumta ke claim ke dam pami ajok BJP asong ansuse jakong horang kachipi dun thekji aputhak Chethan Pon kalau bini nilitum dak Bharatiya Janata Yuva Morcha is Karbiang Long along kaduga be 17 mandors do 17 mandors along tame dobomno hadak lumajong mandors me tangal sona khapini bangge along kapre mandor long sutabe kung saya mai mate executive meeting ma do pon bongo lason tak thang senilitum dak solo ko Korkanthi angkang ke parlo dak Samilangsu Indoor Stadium long litum BJYM Mondol Inpen executive meeting do pon lo bangso executive meeting mai long mani litum particularly la organization aputhak selitum jingki jethan organizational structure aputhak selitum jethan kathama si executive meeting brotang te itum la public meeting lapusun kali itum la organization along puna sikilima la hai selitum jethan than rasilalo pini dak jethan tekalong lo itum kebang jilang parliamentary election mate MP election non kebangji 2024 on ingkan bangke dopon ko se bangsu parliamentary election aprang ni litum organizational structure ba litum Dokmoka Pen Samsung Ingti Karbiang Long Life